Премьерӕмӕ саккаг кӕнут. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры аивадуарзджыты размӕ рахастой спектакль «Пӕссӕйы фӕндон». Уымӕ гӕсгӕ аивадыл нувыд чи у, уыдонӕн фадат уыд уарзон сурӕттӕ хи цӕстӕй фенынӕн. Репертуары фидауц федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Пӕсӕ Ӕхсарбеджы фӕлгонцтӕ ӕрыгон артисттӕ куыд раргом кодтой, уый тыххӕй радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Ацы спектаклы премьерӕмӕ театрдзаутӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Пашайы фӕндон театры репертуар ахсы сӕрмагонд бынат. Йӕ алы репликӕ дӕр ын адӕм зыдтой. Ныр ӕй ногӕй хӕссынц адӕмы рӕгъмӕ. Сӕвӕрдтой ӕртыккаг хатт. Спектаклы режиссер, нӕ республикӕйы адӕмон артист Цӕриаты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, спектакль уазджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд, се нкъарӕнтӕй йӕ бамбӕрста. Пьесӕйӕн йӕ хъуыды чи у, уый уарзондзинадыл. Мӕ уарзондзинад ӕдзухдӕр куыд уыди, адӕймаг ӕцӕг куы сывзӕрди, уӕд сӕйрагдӕр уарзондзинад. Уӕдӕ дыккаг та уый у хъӕздыгдзинад. Ӕмӕ ацы пьесӕйы фембӕлдысты хъӕздыгдзинадмӕ, уарзондзинадмӕ дзы чи фӕтыхджындӕр у, уый абон нӕхӕдӕг дӕр федтам. Уарзондзинад, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр у, уымӕн ӕмӕ дыууӕ уды кӕрӕдзи куы баиу кӕнынц, уӕд сӕйрагдӕр се хсӕн хъуамӕ уа ӕмбарындзинад, уый та уарзондзинад. Мӕн ӕхсызгон у, гайттӕ мӕнӕ мӕнӕ чи рбацыди, уыдон зӕрдӕмӕ фӕцыди, уымӕн ӕмӕ ацы пьесӕ ӕвдист ӕрцыди фыццаджыдӕр цы ирон ӕгъдау, ирон ӕвзаг, ирон культурӕ ӕмӕ ирон театрӕн сӕйрагдӕр йӕ хӕс уый у, цӕмӕй не взаг дӕр хъахъхъӕнӕм, стӕй нӕ культурӕ дӕр хъахъхъӕнӕм. Пашӕ ӕмӕ Ӕхсарбеджы фӕлгонцтӕ раргом кодтой ирон театры ӕрыгон артисттӕ. Дзтиаты Алинӕ йӕ сурӕт фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ бауарзта. Кӕй хъазы, уый зӕрдӕйы уаг йӕхицӕн дӕр хӕстӕг у. Кӕцыфӕнды рӕстӕджы дӕр ирон классикон драматургийӕйы Туаты Дауыты пьесӕ Пашайы фӕндон ахста ӕмӕ ахсдзӕн тынг ахсджиаг бынат, уымӕн ӕмӕ дзы ирдӕй ӕвдыст цӕуынц ирон адӕмы царды миниуджытӕ, ӕгъдӕуттӕ. Пашайы сурӕтыл бакусыны бар мӕнмӕ кӕй ӕрхауд, уый ӕз нымайын тынг стыр амондыл, уымӕн ӕмӕ йыл ивгъуыд рӕстӕджы куыстой ахӕм ирд стъалытӕ, уыдон сты Тменаты Еленӕ, Годжаты Ларисӕ, Дзасохты Иринӕ, Гуысӕуты Светланӕ. Уарзондзинад у царды бындур. Йемӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алы адӕймаг дӕр уарзондзинад куыд ӕвзара. Сценӕйыл цымыдисаг уыд актерты алы фезмӕлд, бакаст ӕмӕ ныхас. Уӕлдай тынг адӕм Мысырханмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бирӕ азты размӕ йӕ ахъазыд курдиатджын Хъӕрджынты Варвара. Абон Мысырханы пӕлӕз йӕ уӕлӕ ӕрбаппӕрста нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Хамыхъоты Фатимӕ. Бантыст ын, театрдзаутӕ дзы разыйӕ баззадысты. Хъӕрджынты Варя уыцы рӕстӕджыты федтон, мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, тынг мидисджын уыдис уыцы театр. Уый фӕстӕ федтон хъазыди дзы Годжысаты Исахъ. Ацы спектакль мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Спектакль ма Ирон театры сценӕйыл равдисдзысты райсом дыууын фарӕстӕм январы. Бирӕ адӕм ӕм кӕй ӕрбацӕудзӕн, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Пелиты Сабинӕ, Бжыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.